Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya Norbe Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Israilor torfóttun Folostini ókkolor uore kotole am gorér, din bodin hódor baáre zulum gorér, ar Folostinore edda kobza goríbolla Israilor torfóttun kucíc gorédde, iínoré dahá zar. Ehá aijja bibinno halotiyóre ziín Israili fous ókkol asé, itará Khan Yunisor mazé ziín niki Folostini ókkol asé, itarar uore beca beci zulum ottasari ókkol gorér. Ar héndilla tarár torfóttun meçir operation ziín asé, iínoré gorér fúañti fúañti undercover Israeli unit ziín asé, itarár torfóttun kessú gór ókkolor mazé héndilla pablikor garí loi zaiyóre operation ókkol goijjé, ar ziín niki pablikor garí asé, iínoré ekkada góror mazé góliyóre cecbí sáf gorí báñgi felaiyé baade uggúa Folostinire dóriyóre beca beci maradóra gorí, héndilla toziya di diyóre mari felaiyé. Ar héndilla maijjé dé híba Al Nosor Salah ad-Din Bridge ziyán niki asé, ódde mujahed ókkol, zibáye Hamasor nise ham goré, íbaré dóri mari felaiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki undercover operation asé, iínor mazé itar beçire edda fuain dóriyó, héndilla dóriyóre loigiyói buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla híinoré hoikká goillé hoddé digilé, ziín undercover fulic ókkol asé, hítararé Israili fous ókkolor ziín uottún filin loiyóre agottún bom ókkol urusul maijjé, ar bom loiyóre kabar di, jet loi, drone loiyóre kabar diyóre itarar góror mazé goillé. Ar ziín niki Israili fous ókkol asé, itara fossime edda fuke ziín Central Khan Yunis asé, iínor mazé Gazar mazé héndilla gónta foijjonto lagatar hámla ókkol goijjé. Ar híinor zoriya héndilla beca beci nuksan óiye, helikoptar loiyóre yó fire goijjé, baade jet filin loi bom maijjé, bout dhilla goríyóre maijjé. Ar éçe maramari ziyán niki Al Nosor Hospital asé, yíanor mazé yó hámla óiye, ar héçe onekká nuksan no, kintu ziín niki Israili fous ókkolor torfóttun Khan Yunis hoóde yíanor mazé 40 minit foijjonto héndilla hámla goijjé dé óziranit. Héndilla tarár torfóttun 20, 80 wá foijjonto bom maijjé, aró héndilla mortar loiyóre hámla goijjé, helikoptar loi, ér bútore 40 minitor mazé 32 zon manúic mori giyói, ar 17 uore foijjonto zohóm óiye buli hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Israili fous asé, hítarar 500 foijjonto héndilla division, yáni themma ziín niki asé, iín Gazar mazé actively ham gorér, ar tarár operation ziín niki asé, iínoré héndilla Khan Yunisor ziín niki Kuzza, Fukhre, baade Abasan, Al Khabri, baade Baitul Lahir, fuddikka ziín niki zaga ókkol, fossíndikka ziín zaga ókkol asé, iínor uore hámla ókkol goijjé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar bana 24 góntar bútore 160 zon foijjonto cóhid óiye, baade héndilla 500 uore foijjonto zohóm óiye, ar goto hailla yó 150 zon foijjonto cóhid óiye, ar ziín Israili fous ókkol asé, itara 450 foijjonto tarár bomor zoriya zohóm óiye buli hoiyóre héndilla ziín Gazar midiya asé, itarar torfóttun elan. Ar zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, itar torfóttun uggúa video message loiyóre duniyar muúntu boyan diyé tar Twitteror mazé. Ar hítar torfóttun hoóde Israilor milla asé dé dec ókkol héndilla Canada, baade ziín niki Amerika, itarar torfóttun héndilla Gazar mazé hána finar modot goríbolla buliyóre endilla hoór, en hoiyóre video message ot hoór. Kintu Israilor ziín niki allies ókkol asé, ítarar torfottún endilla waiccá mori zargói de hítarar babote abas tuler, kintu aññí ítarare, añára híinore support gorí no farim en hoiyóre juab diyé, en hoiyóre hoór. Baade aró ítarar torfottún hoódde, añára kintu endilla hána finar modot goríbolla ejazot didde óite gile kintu aññí gorí diyum de, endilla ek hafta foijjonto modot gorí faribó, en hoiyóre Netanyahur torfottún hoiyé. Aró ítarar torfottún hoódde, añára ziyán niki Gaza asé, Gaza guñçare endilla ziín niki Hamas asé, ítarare sáf goríyum, ar tarár héçe hána fina modot no foóñse fán añára protection diyum buli hoi. Endilla Israilor Prime Minister or torfottún hoiyé, ar Israilor zibá niki news media Kan buli hoi asé, íbar torfottún hoódde, añára fura Gazare control goríyum, kobza gorí felaiyum, en hoiyóre Netanyahur torfottún hoiyé buli hoi, endilla lekédde daházar. Ar ziín niki Khan Yunis asé, baade Gaza asé, West Bank asé, ere ehón Israili fóuj ókkolor torfottún lagatar operation ókkol goríbo, yar agottún aró tin gunna gorí bec endilla operation ókkol goríyore Folostini ókkol asé de ítarare Gazattún ar hárekkán zagattú sáf gorí felaiyum. Ar hítarar zedún niki support goréde Hamasor member ókkol asé, ínore hótom goríyum, operation ibá lagatar tákibo buli hoiyóre endilla Israilor torfottún boyan. Ehá, héçe bútore duniyar zettót mare pressure beci, tará kotole am gorédde, genocide gorédde, ínor zoriya endilla Israil baade Amerikar torfottún miliyóre uggúa hána finar modotor foundation banaiyé, zibáre Gaza Humanitarian Foundation, GHF buli hoiyóre nam di. Ehá, ibá mare ziín basic hána finar modot ókkol asé, ínore Israile modot goríbolla ejazot dibo, en hoiyóre yó hoiyé. Ehá, híbar entezam hondilla ar híbar torfottún endilla ek hafta foijjonto modot goríbo, ziín niki ehón toitta hána finar modot gorédde UN or system ókkol asé, ítara toitta ek hafta modot goríbo, zetodin foijjonto Israilor dá Amerikaye banaiyé de foundation híbar camp ókkol no kúle etodin foijjonto. Ar zibá niki endilla Switzerland or mare register goijjé de, zibá Amerikar Navy r uggúa zimmadar Jack Wood hoóde ítar torfottún banaiyé de endilla uggúa ze GHF zibá organization asé íba, ar híbar asól moksod óilde hána finar modot ókkol Gazar doindake endilla modot goríbo, ar hítarare security dibo de private security company ókkolor torfottún, yáni keriya security force ókkol, ar hínore ar ba saásita goríbo, control goríbo, observe goríbo, Israili dá ziín niki Amerikar milla military asé, ítarar torfottún, ar ziíne Hamasor héçe hána finar modot no foóñse fán hás goríyore check goríbo. Ehá dare hána de, íte Hamasor member óine no, Hamasor support gorér ne no gorér, endilla sual goríbo. Zodi support gorér de óile gile hána no faibi, yáni waiccá mori zagói en hoibo. Baade UN or torfottún hoódde, zibá niki tuáñra system Amerikar dá Israilor torfottún banor, ibá ham no óibo, ín endilla eddóikka boni zaibogói, ar azadir sáte hána fina bari no faribó, ar Israilor torfottún ziín niki Folostini ókkolore sáf goríbolla adda, ziín niki Folostini mujahed ókkol asé, ítarare sáf goríbar nam loiyóre, Folostini ókkol asé, ítarare háitte loi tibbuka maribolla kucíc gorédde, en hoiyóre yó hoiyé, ar ziín niki aid group ókkol asé, íbar torfottún sáat dóite gile tarár ziín niki system asé, ham goríbar torika asé, ínore furafuri baibolla UN or system mare register goijjá, zedún niki endilla data ókkol asé, ínore yó maigge buli hoiyé, kintu UN or torfottún hás goríyore Gazar mare, Folostinor mare 400 foijjonto distribution zaga asé, yáni hána finar modot gorédde center 400 foijjonto Gazar mare agagura asé. Ar héçe beca beci ham goríya manúic ókkol añárattú asé, aró hítarar torfottún hoódde, ziín niki Amerikar hás goríyore advance Israeli plan ziín niki asé, ínor zoriya Folostini ókkolore uttor dhákottún Gázar doóin dháke zaibolla mojbur goríbo, ar fúañti fúañti Gázare sáf goríbolla, tarár ham kamiyab goríbolla, beggín tarár muçor mazé gorédde. Eén hoiyóre UN or torfóttun hoór, ar de niki UN or chief Tom Fletcher hoóde ibár torfóttun hoóde, zen tará niki endilla hána finar modot goríbolla buliyóre alternative to war, zen hána finar modot borar goríbolla buliyóre, aiyó hás goríyóre tuáñra iín edún no tuaiyó, thaimoré borbad no diyó, añárattún endilla uggúa entezam asé, zibár mazé hás goríyóre añárattún becá becí manúic asé, ar añáre de endilla manúic ókkol becá becí asé, ar añárar uore maincé biccác goré ground or mazé, yíanolla buliyóre añárattún nize baze endilla hána finar cis bis ókkol asé, ar hás goríyóre 1,60,000 foijjonto endilla garí ókkol añárattún toiyar goijjá asé, bos bana gettán kúli diya foredde, añára zaiyóre Gaza agagura modot gorí fariyum buli hoiyóre endilla UN humanitarian chief or torfóttun duniyare elan goijjé de yíanor yó dahái. Ehá Amerikar ze niki Israel asé, itarar torfóttun kotole am goríbar moksod zibá niki asé, ibáre fura goríbolla, Hamasore hótom goríbo buli hoiyóre, zibá loiyóre, hás gorí pablik ókkolore zulum gora zibá niki torika asé, ibáre lagatar kaim rakíbolla kucíc goré. Ar íinor mazé endilla Amerikar torfóttun Arob dec loiyó gom fualaibolla kucíc gorér, ar Israelor yó rukíbolla kucíc no gorér buli hoi, endilla hoór. Kintu zin Israeli media ókkol asé, itarar torfóttun hoódde 2 macolla buliyóre endilla Hamas loiyóre larái tiya goráiye, ar héçe bútore zin 14 zon foijjonto endilla captive ókkol eri dibo, en hoiyóre Israelor media ókkolor torfóttun lekédde, iínore Hamasor torfóttun inkar goijjé, aró hoódde Israeli media ókkol, Israeli military ókkolor torfóttun endilla propaganda ókkol goríyóre tarár marar zibá niki kotole am gorár rasta asé, ibáre aró kúlibolla buliyóre kucíc gorédde, en hoiyóre Hamasor torfóttun hoór. Ar itarar torfóttun hoódde añára héndilla hár ekkada hás goríyóre zin razinama óibo, ibáre duniyar muúntu sáf sutura goríyóre goríyum de, en hoi Hamasor torfóttun hoór, kintu Israelor torfóttun endilla bail dibolla buliyóre, boóñt dibolla, beimani goríbolla buliyóre dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorédde, yíanore dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.